Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak Minang Mustika Jaya nan ambo cintoi, semoga selalu barado dalam keadaan sehat walafiat dan indak ado kakurangan satu apo pun andaknyo dalam manjalani iduik ko. Gantang panuah cupak balanjuang, suketan anak rang Minangkabau. Jok sambah salam dianjuang, jikok ukua jok jangko nan talampau. Dalam video kali ko, kito akan mancaliak babarapo namo atau merek usaho rumah makan Padang nan manuruik urang aneh atau indak nyambuang atau indak paham apo mukasuik dan tujuan dari namo rumah makan yang diagiah oleh pemiliknyo tasabuik. Ado babarapo namo yang manuruik urang banyak, ado yang susah untuak mamahami mukasuiknyo, ado yang susah untuak maaratikan namonyo. Mari kito cubo caliak ciek-ciek, dunsanak Minang Mustika Jaya kasadonyo. Mari kito mulai dari nan partamo. One Day Monday. Kalau dalam bahasa Inggris tu satu hari Senayan. Namun mukasuik dari ko adolah ungkapan nan biaso urang Minang ucapkan, yaitu onde mande. Jadi, dengan penulisan Inggris, One Day Monday, dibaco, kalau dibaco langsuang tu onde mande. Kalau iko Wayne Rooney, pemain sepak bola Manchester United yang top di tahun 90-an sampai tahun 2000-an awal. Jadi, iko mungkin karano inyo penggemar pemain bola. Jadi, diagiahlah namo idolanyo tu Wayne Rooney. Salanjuiknyo tu Coga Minang. Kalau coga ko kan hebat, gagah, mentereng. Jadi, iko adolah harapan doa untuak samakin gagah, samakin maju, samakin mentereng, samakin coga kecek urang Minang. Coga, hebat, samakin maju, berkembang. Kalau iko Bundo Kanduang Kasunda. Iko mungkin karano perkawinan campuran. Mungkin induak barehnyo Nyaik Sunda. Jadi, makonyo bundo kanduang anaknyo tantu Bundo Kanduang Kasunda. Atau memang di lokasi di daerah Sunda nyo buka, bisa jadi. Baitu pulo salanjuiknyo Warteg Khas Padang. Iko urang rumahnyo Mbak Yuk ko. Jadi, nan mamasak si Uda, nan manggaleh Mbak Yuk Jawa. Jadi, Warteg Khas Padang diagiah namo. Jadi, ko faktor perkawinan juo ko. Jadi, ibu anak-anaknyo urang Jawa. Salanjuiknyo, rumah makan Bini Partamo. Iko jaleh doa, iko harapan. Jadi, kalau berkembang tentu akan buka cabang. Kalau lah ado bini partamo, tentu buka cabangnyo bini kaduo. Kalau bini kaduo tu tentu secaro ibu negara tu tambah lo. Jadi, doa dan harapan dari pemilik usaho manuruik ambo ko. Kalau iko rumah makan Tanpa Nama, iyo ko nan mambuka usaho sadang kabingungan apo nan ka diagiah namo ko. Dicaliak ka suok ka kida lah banyak namo-namo nan lah umum. Jadi saking bingungnyo buek je lah Tanpa Nama lai. Jadi apo namonyo Tanpa Nama? Ah, namonyo tanpa nama aja. Jadi, perdebatan ko mungkin manjadi daya tarik untuk urang bakunjuang ka kadainyo. Salanjuiknyo, rumah makan samalam suntuak. Samalam suntuak bagadang. Oh, ko apak nan punyo rumah makan mungkin suko bagadang ko. Jadi, samalam suntuak atau mungkin bisa juo karano faktor bukaknyo siang malam bisa juo mampangaruahi. Kalau samalam suntuak kan sampai subuah istilahnyo, kalau di awak. Tapi itulah kemungkinan-kemungkinan. Salanjuiknyo, Minang Maning. Ha, ko samo pulo jo kasus tadi ko. Apaknyo urang Minang, ibuknyo urang Jawa, jadi Minang Maning. Atau karano inyo bukak, caliak Suok Kida lah banyak rumah makan Padang. Alah ka ado namo lai, akhirnyo diputuih Minang Maning, Minang lagi, Minang lagi. Nan jalehnyo mungkin bukak di daerah Jawa ko. Tu manuruik pandapek ambo. Salanjuiknyo, Dapua Amak, tapi di etalasenyo nan tampak pajangan baju atau pakaian. Iko mungkin dulu rumah makan, kini lah manjadi tukang jaik. Jadi, indak manggaleh nasinyo lai ko doh. Jadi, pajangan patuang manikin, contoh barang pakaian gitu loh. Ya, lah baganti profesi. Iko malah dicubo, malah dicubo ko, diusahoan, dibukak, nan jaleh dicubo, artinyo meyakinkan dirinyo. Mungkin banyak urang sabalumnyo kurang yakin nyo akan buka rumah makan, malah diagiahlah namo malah dicubo. Artinyo dibuka dulu. Demikianlah dunsanak kasadonyo, alah kito caliak, memang iko mungkin faktor dari kreativitas, atau mungkin mang tujuannyo untuak manjadi daya tarik, atau memang ado juo nan karano kabingungan maagiah namo, dan mungkin banyak pulo faktor-faktor lainnyo. Silakan dunsanak mambari pandapek, apo-apo sajo panyabab atau mukasuik dari namo yang aneh manuruik urang banyak dicaliak. Demikianlah dunsanak kasadonyo video untuak kali ko. Semoga kito bisa bausaho dengan kreativitas nan positif, nan bisa mambuek manambah kamajuan dalam usaho kito. Mohon maaf ateh sagalo kakurangannyo. Tarimo kasih ateh sagalo paratiannyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.